بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, un pun apa Allah Subhanahu wa Ta'ala hadai mai, alhamdulillah, un pun apa ong-ong mai-mai dan tong bih dai sai dan bin muslimin dan muslimat. Ni mlam ni lau bung dai bai nan lam sla dai lam class ni bơh class pau na ong na. Class pau gai bơh sa na pau gai nan ya. Mia gưng lai paham makna Quran dan smiang. Ong taha ya, mai kong jik taha ya gai. Wani dai focus to lam sneng kia bo bu to lam smiang gai men. Wani ya lam sipơ ka hau ong, kom ka nau, chang chi ga len khan, ni kan ni khan bai ga ong ong mai mai. Pang wani ga nau, lau pih. Nan ya, welcome ong ong mai mai dan tong pih hadian muslimin dan muslimat kung to pang taklim atau pang to bai pa gai ni, insyaallah. Nan ya, lau pih ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bai berkat rahmat to lam sla ni, to lam le, to pa gai ni, dan jonan wa gai, lau pih nan ya, un pun apa ong ong mai mai dan tong pih dai sai dan kưn wa kung hu mai, pang pih taklim to bai pa gai ni. Ni ya, di hu majlis atau di hu lapik lai ya, sem jang ngă hagang to, ngă hagang ku ilmu. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum ya lai. Hai hai ya mku ilmu, hai hai ya ngă hagang ni seh nan nan. Allah Subhanahu wa Ta'ala pa senang bai kenu mena to dalam surga. Pa hagai ni, tep bang dong hagai ni, ong selik dit, meng lau deh nan, te nit lai, te gai ni mai pang taklim men. Selik nit wa, hagai ni nin, kau akan ni jeng nek seh. Jeng nek seh wa, selik wa. Loh nek seh, jauh ngă hagang nek seh. Yau bơ, bele le dang fal, jauh fal. Chok tong. Chok tong. Oke, jauh ben jeng nek seh na ong na. Habis le jeng nek seh na, mana le dai hu bai, ba mai bai nan, hu sipơ gak kun, bele kun tau, bele kun khan, bele nan dai jauh ngă. Dan hasa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mia walai. Sem jenggang pih. Sehingga hadis to lam Tirmidhi, to lam Sahih lai. Mnuih kung ba na dua ilmu nan, yah lai nyum tai sahid, nyum tai nau, haga kung mnuih to lam sabilillah. To lam ku ilmu, mnuih sabilillah. Inan yah ong nit nau. Yah lai hadis hagai biak, ko jeng to lam nek seh. Len nit, len kap do meng hai ni nau, len ngă nek seh. Nam ku dua ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku ilmu ni ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala to hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam lai. Malaikat to di ngok lengi deh. Dan Allah tumbuh tau, tumbuh tau, tumbuh tau nan hong iap lan gai. Ton ko bela dunia ni pun kiau penatang penagek nan nan sehingga kan to dalam sei dan sehingga dom nyu to dalam bang dom nyu nan nan. Nyu ngă ke, nyu salawat, tengok hai, tengok gang lai ya. To gang ngă sem. Yau pa hagai ni ong hasa pa hagai ong toi bơi dai. Hagai ni alhamdulillah kau hu bai. Kơn hasa lai. Lam Quran ni makna lai. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bloh ong na to gang boleh. Weh, ten thau bai le. Makna ki alhamdulillah Rabbil Alamin ni. Ten dia thau kan alhamdulillah Rabbil Alamin. Nan dia hadom hadom miom na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala potong pi lam. Khan yang dan na bloh nan, yang thau na bloh nan, tong pih hagek ya to di makhluk ni ni salawat di gok dai. Malaikat to je Allah Subhanahu wa Ta'ala ko ngen do, wahai ji ko sem. Allah Subhanahu, wahai ya Allah, apa ji ko sem hai. Ji ko sem to gang. Wahai ya Allah, apa gai. Ka tong pih mai mai hai, ka tong pih, maksud, tong pih kau. Tong pih nan po ngin ko kau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat to je Allah Subhanahu wa Ta'ala. Po ngin ko kau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jonan bagai, lau menggu ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala milai, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Pô lač kâo pô mnuih kơ mgu ilmu. Mgu ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala darajat. Pô ñu sơpăt păt glông. Glông ti ngŏ kiăng. Yua ong păng păng kisah anăn mia mơ̆ng hlâo dih năm mgu ilmu lô lô anăn anăn. Dan paham makna dŏ lăm smiăng mơ̆ lei. Anăn yơh ngă ƀai dih khusyuk kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ong, Yêsu mơ̆ng sĭt mơi. Biă kun mâo či kơ sem drai anei anei. Ong 20 thŭn yơh ong. 76 thŭn čĕ nao tăm pô biă biă yơh. Blŏ ong kơ thâo makna yơh gĭ. Ong paham makna yơh. Hă gĭ iâu lač Subhana Rabbiyal A'la. Tơ dŏ sujud nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ tơ sujud ƀơi anei tơ ƀă yơh ƀơi. Tơ ƀă ƀă Subhana Rabbiyal A'la. Blŏ klŏ kŏ tơ snăn ưh mai tŏ kŏ ti sang tơ. Ôh, mai thâo yơh ƀơi hai tiê ti sang gĕ. Dŏ snăn ƀuh mai kơ tơ dŏ sujud dŏ ƀuh dŏ mian tơ klŏ kŏ dŏ snăn ƀuh mai tơ. Pô anăn anei ngă gĭ. Ha sa mă gĭ mai tơ paham makna ôh. Dŏ kơ tơ paham makna, tơ paham makna dŏ lăm smiăng tơ anăn, ngă ƀai ƀơi smiăng tơ anăn ñu dĭ khusyuk ôh. Pô anăn yơh pă ha gai anei, insya Allah, tơ ai kăn bai păng pih pô kitab mơ̆ng čăp đôm lĕ ngă anăn anăn, lĕ pô kitab anăn yơh tơ kăn čăp đôm pô smiăng čăp đôm bai Allahu Akbar nao, sehingga nao bai Assalamualaikum tơ kăn paham makna tŏng pih kăp. Insya Allah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala miao lač. Allah Subhanahu wa Ta'ala pă tŏng pih ong ong mai mai. Allah Subhanahu wa Ta'ala miao Quran lač. Suratun Nisa lač. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Surat Nisa ayat 42. Pô miao lač. Pô su nao pă pô tŏng pih tơ lĕ. Wahai manusia. Wahai jih kơ sem. Pô iâu, jih kơ sem. Wahai tŭn mơsot, wahai mai Zainab, wahai mai Aisyah, wahai mai Fatimah. أفلا يتدبرون القرآن؟ Adakah tŏng pih pô hai dĭ hŏ snăn kia pô Quran ôh gĭ? Pô su tơ. Adakah tŏng pih pô hai dĭ hŏ snăn kia Quran ôh? Pô su tơ. Tơ jawab yơh ƀơi ong mai mai. Su mai mai, kơ ƀiă mai Allahu Akbar nao nao, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mai snăn leh, pô tŏ mia gĭ, pô su gĭ, mai snăn ƀơi anăn yơh. Pô su. Dŏ mai jawab dŏ pă tŏ, pă pô tŏ. Pô lač, أفلا يتدبرون القرآن؟ Adakah tŏng pih pô hai dĭ mơ̆ snăn kia dŏ lăm Quran kơ jing mai ôh gĭ? Adakah kơ tŭn Quran anăn kơ nao bai soh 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 mĭn gĭ? Yua anăn Ibnu Qayyim, ulama mia miao lač, mnuih kông bai Quran, ñu paham makna ñu anăn, sem jang mnuih bai Quran tơmăt yao 10 ƀăng. Yơh tơ bai Quran măt 1 ƀăng, 10 ƀăng, 100 ƀăng. Blŏ dĭ hŏ thâo makna gĭ ôh soh anăn anăn. Dĭ hŏ sem tơ mnuih kông ñu bai. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ñu thâo makna. Sem jang mnuih tơmăt jang 100 ƀăng gĭ. Kơ ñu bai ñu dĭ thâo makna ôh. Pô su lač, أفلا يتدبرون. Dŏ kơ tŏng pih mơ̆ snăn kia Quran wĕ. Kâo thâo. Dŏ kơ thâo wĕ. Bai, ôkê. Dŏ mai bai. Alhamdulillah, kơ ñu lĕ mai bai. Insya Allah, čăp đô mơ̆ng hai, ya Allah. Pô su lĕ mai paham, lĕ paham makna čăp đô mơ̆ng hai anei nao. Pô lač, ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Yơh lač yơh ƀơi Quran anei pô tŭn mơ̆n, kơ mơ̆ng bahasa Arab anăn anăn. Kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, tŏng pih pô kăn ƀuh khilaf kơ nao mai. Gang anei kđah kâo, gang anei msao kâo, gang anei mia tah, gang anei mia pnă, gang anei thêm, gang anei čkâo, gang anei sŏ biă sŏp sŏp anei. Kơ yua kơ ti djŏ hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anei pô lač, Quran anei kâo tŭn tơ ƀuôn nội kâo. Kâo tŭn mai, ƀơi kơ tŏng pih pô hơ anăn, dĭ hŏ hai yơh ha gang pih slih ha ƀuh lăm Quran anei ôh. Dah pô mia pô anei, ha sa ayat anei gah pô pô kơ đĭ kơ ôh anăn, mai mai anăn. Yua pô mia brei kơ yơh, dah mơ̆ snăn kia anăn, čô anăn pô mia brei đĭ pô lač. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Surah Muhammad ayat 24 pô mia lač. Wahai Ji Qasim, wahai Mansur, wahai Abdullah, wahai Ahmad, wahai Zainab, wahai Fatimah, wahai Saudah. Ya Allah, pô kĭn gĕ, ya Allah. Pô kĭn gĕ. Tŏng pih phung hơ dĭ hŏ snăn kia nao pă Al-Quran gĭ. Kơ tŭn mai tŏng pih phung snăn yơh ƀơi. أم على قلوب أقفالها. Atâo tai tŏng bih phung hư anăn kiăng klŏ sô yơh kĭ. Atâo tai tŏng bih phung hư anei kiăng ƀuh tai tŏng bih phung hư anei dih hŏ thâo snơ̆ng khia gai ôh kĭ. Allah Subhanahu wa Ta'ala su tơgei. Yua anăn anei brei drei čăp đô mă gai anei nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơh tai drei, pơh tai drei wơ̆t. Brei snơ̆ng khia, brei paham makna tơlơi Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏm mia wă lač. Hadis sahih anei, hadis qudsi Nabi sallallahu alaihi wasallam mia lač, "Man taqarraba minni shibran, taqarrabtu minhu zira'an." Hai hai yơh mă jĕ pơ kâo ha čơgam anei anăn, kâo nao jĕ ñu anăn ha zira'an, ha hăn. "Wa man taqarraba ilayya minni zira'an, taqarrabtu minhu ba'an." Dan hai yơh kơpă mai kâo ha hăn anei anăn, kâo nao tŏm ñu ha čơgam. Mai nao tah čơgam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mia, "Wa man atani yamshi, ataituhu harwala." Dan hai yơh kơpă mai tŏm kâo, kơpă mai anei mĭn, kâo kơ nao đuaĭ nao tŏm ñu. Pô kơ đuaĭ nao tŏm. Tơlơi, "Wa man laqini bi qurabil ardil khati'ah, la yushrik bi shay'an, laqitu bi qurabil maghfirah." Hadis sahih Muslim bi lač. Hai hai yơh mai tŏm kâo anăn lač ñu ngă čuh sa đơ hai kơ đei. Đơ lăng ngĭ, đơ čơ̆, đơ kơ đei. Tơtapi hŏ dơ̆ syirik mă kâo anăn, Allah Subhanahu wa Ta'ala lač akan ăh brei kơ drei tŏng bih. Dan majlis kung sem jơnggang, lăp bĭ kung sem jơnggang, anăn yơh lăp bĭ talibul ilm, lăp bĭ ung gŭ ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ti hŏ lăp bĭ hlei yơh sem jơng, lăp bĭ anăn kơ ôh. Dan adakah ung anăn sa, adakah Quran anei nao kĭ? Ti hŏ nao. Paham makna Quran nao kĭ? Ti hŏ nao. Hai hai yơh lač paham makna Quran anăn nao, pô anăn yơh mai mơ̆ng saitan. Saitan ƀuh nao lu. Tui bai jui. Thâo bai kâo pă mơ̆n thŭn ƀuh paham makna wĕ. Lah bai jui. Saitan čơkă thên lu jai. Pô mia lač, "Wa laqad yassarnal Qur'an." Pô lač, sơbiă, sơbiă kâo pă snăng Quran, brei kơ tŏng bih phung hư. Snăng yâo brei. Pă snăng Quran brei kơ, biă ong bai lăm Quran anăn nah. Makna Quran ñu snăng jeng, boh mnuih Arab. Boh mnuih Arab kung ñu gĕ, kung ñu gă lăm kaset ñu, lăm báo gĕ ñu anăn nah. Na jeng lăm Quran gă. Lŏ lăm Quran pô mia boh mnuih, boh mnuih, tapi makna subhanallah, pô mia sĭt anăn makna ñu. Sa phat phat prŏng. Pô lač, "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidh-dhikr." Sơbiă, sơbiă kâo pă snăng Quran, brei kơ tŏng bih phung hư anei, pih brei tŏng bih phung hư mơ̆ snăng khia, pih brei tŏng bih phung hư pă hơdai. Dan pô pơsua, "Fahal min muddakir?" Adakah hŏ hai mơ̆ snăng khia gai? Adakah gai ƀuh hai mơ̆ ta gua anăn gai? Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala su drei ong ong mai mai. Anăn drei jŏ paham makna kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơl Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kăn brei makna brei drei paham, snăng snei brei drei. Ta lăm klas bai anăn, lĕ khan ong mai mai. Drei bai anei anei, mai čô mơ̆ ngă kĕ, mơ̆ căng thẳng lu čô, mơ̆ stress lu čô. Kơ čô ƀơi anei lĕ na, ƀơi anei, ƀơi anei kơ ngŏ, ƀơi anei kơ la, ƀơi anei ƀơi sŏp sŏp lu lĕ anăn, ngă bai yơh hing. Anăn yơh, lăm sla anei nah mai nah, ƀiă lah mai tăm lĕ, kâo ngă anei seh, mai bai ƀơi anei anăn, bai hŏng, nĭt kơnăm. Nĭt kơnăm gŏ nao mai. Kơ ten pô anei gĕ lĕ anei thâo, su gŏ nao mai. Dan bai anei, hŏng sbai klao gŏ, mai jŏ klao. Bai jŏ klao ai, mai jŏ bai kơ pô, sŏm lĕ jŏ nao mai nah. Bai jŏ klao, pô lač. Ong jŏ bai klao, dan bai jŏ tih nah, jŏ mông. Hă? Ong jŏ snăng khia mơ̆n. Ong bai jŏ snăng khia lăm anei nah, ong nah. Anăn bai jŏ, mơ̆ jŏ bai jŏ sbai. Ta lăm anăn yơh hlâo mơ̆ng pô bai, pô mnuih pô anăn ha sa pô sa phat phat sơng khan. Anăn yơh drei clean your heart. Kĕ gao tai drei. Ngă brei tai drei brei ñu tih kơ.